Чӑваш Республикин саккунӗсене ӑҫта йышӑнаҫҫӗ? Лару мӗнле чӗлхепе иртет? Влаҫ органӗсен ӗҫне мӗнле йӗркеленӗ? Студентсен ыйту нумай, пурте кӑсӑклӑ. Карьера кунӗсем проект шайӗнче аслӑ шкулта вӗренекенсем правительство ҫурчӗпе паллашрӗҫ. Саккунсене пӗлмелле, вӗсене тишкермелле тата тӗрӗс усӑ курмалла, ҫынсен ирӗкӗсене хӳтӗлемелле. Елена Константинова юрист профессине алла илет. Халӗ вӑл виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Пӗрремӗш хут вӑл студентсемпе пӗрле депутатсем саккунсем йышӑннӑ зала, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне, кӗрсе курчӗ. Питӗ интереслӗ пулчӗ ҫак зданире пулма, мӗнле отделсем иккенне пӑхма. МРБн отдел управления пӑхрӑмӑр получается. Пире кӑтартрӗҫ ӑҫта нормативно правовой актсем печатаются, допустим, ӑҫта хранятся, архивра пултӑмӑр, канцелярире пултӑмӑр. Виҫҫӗмӗш курс хыҫҫӑн студентсен вӗренӳ планӗпе килӗшӳллӗн практика тухмалла. Елена ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацинче ирттересшӗн. Илнӗ пӗлӗве кайран пӗр-пӗр министерствӑра усӑ курасса шанать вӑл. Карьера кунӗсем республикӑри яшсемпе хӗрсене патшалӑх тытӑмне явӑҫтарма пулӑшмалла. Проекта республика ертӳҫи Олег Николаев пуҫарнӑ. Кӑмӑлланӑ ӗҫпе студент чухнех паллашсан унта вӑй хума та ансатрах пуласса шанаҫҫӗ ҫамрӑксем те, ӑна йӗркелекенсем те. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Павел Ритков.